Berapa tahun ini, Bu? Berapa tahun ya? Ada 5 tahun? Nggak pernah dibersih. Hmm. Itu nikah aja 2015. Oh, berarti udah 5 tahun Beda lebih. 6 Ya, 6 tahunan ya. tahunan ada. Ini kan sama, ini juga sama kayak punya Pak Hendra. Ininya stainless asalnya. Iya. Itu yang bikin kotoran, baju kotor nempel. Nah, jadi suka ada ya. ya di pakaian putih terutama ya. Kelihatan Ada banget. Tapi kalau bintik-bintik. kering kita bisa singkirin, tapi kalau masih basah, singkirinnya kalau udah kering, Ya. kebut-kebut.